Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, malualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salansang king dewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamu mi keka king lupigan ne sana ning Dios, at ika, prinsipe ring ehersitos ning banua, king upayan tinggap mu king Dios, patulanggan mu ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu at manintung king kasuran da ring kaladua. Amen. San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasikitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekaming makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu rang taung mitutukan manintung panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemic king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalam mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mu retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang anggang kapainawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manana sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyas kaming alang kasasaukulan kaniting krisis, layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu magsakdal kami magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sa pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi. Nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Dibina Grasya, ipanalangin mu kami. San Jose, San Rafael Arkanghel, San Roque, San Pio ning Pietrelcina, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo king Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. King aldo iti pagmasusyan taya ing kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Panamdaman taya pu ing presensya ning Ginu busal tamu. At bang maging mabunga at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan da ri Mrs. Anita Canlas and family, Mr. and Mrs. Donna Mendoza, Mr. and Mrs. Ariel Villanueva, Judith de la Cruz, Fausto Jimenez and family, Leng Magtoto and family, Chato Bungay and family, at Calma family. Para king makapasubaling kapagnasan da ri Jose Pepe Hizon, Judith de la Cruz, Reynel Rosa Joanna Bungay, Mia Ingrid Osmilo, Ami Simpson and family, Myla Estrella Galang and family, Calma family, at Hazel Concepcion. At para king kapasalamatan ning kebaitan nang Julius Cesar Tuazon Anicete. Para king malagwang kapaldanan da ri Joel Miklat, Aurora Bautista, at Carmelita Manalo Pamintuan. At para karing kaladua da ri Lilian, Dennis, Mike Jederrick, Corazon, Servando, Maria Rosario, Marcelina, Telesforo, Olimpia, Seferino, Maria, Bernardo, Juanita, Roberto, Efren, Leonila, Hendelberto, Clarita, Leonila, Esther, Mark Errol, Melanio Jr. para pu king 40 days, Josephine Ledesma, Medencia, Florentina, Romulo, Florinda, Rolando, Bienvenido, Marcelina, Estelita, Juana, Emiliana, Manuel Sr., Fausto, Pablo, Epifanio, Jose, Verena, Ponciano, Felicidad, Cesar, Erwin, Francisco, Juana, Emiliana, Manuel Sr., Jose, Verena, Ponciano, Felicidad, Adriano, Numeriano, Paulina, Ruperto, Cecilia, Romano, Virginia, Flora, Arsenio, Benjamin, Remedios, Consolacion, Teresita, Carlos, Sibera, Wilfredo, Franco, Aurima Joy, Consolacion, Pedro, Angelito, Jacinto, at ding maldang kaladua king purgatorio. Ana P. Calma and family. Ta pu at makiabe king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Atyu tana king kanam nang Domingo ning pamanyubling mebie. Potang bandang bagya, damdaman taya ing mayap a balita a nung nu sabian na kekatamu ning Ginu, kabang mamunyag karing kayang alagad, ing e la dapat paigutgut a isip at paitakut. Ngening penandit panagkat kekayu ing ganakan tala keng lub tamu, deng kekatang personal a kaidunan king Dios kaniting banal a misa. At bang kanita pangdaman na ning Ginu ing kekatang panalangin, agnan-agnan ya kastapa ing kapanisyan karing dapatan tang kasalanan king milabas. Itang ampo, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, papanatilian mu keng tapat king amanu ning Anak mu, ipagkalub me kekami ing Banal a Espiritu, ban da ipaganaka na kekami ing sablang sinabi na at depatan Jesus para kekami. Bustan mung ipaglualu na kami niting Banal a Espiritu king sablang kaligaligan at keyalang tetagan at dinan na keng sikanan lub mitalakad king Iglesia busal ning kapayapan at kambe ning lugud a mitmung kapibabatan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Ating mapilan katau menibatan Judea, dinatang la karin Antioquia, at pigmulalan da lang tiru karing kapatad ing anti kanini: E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkumsisyun antimo ing aduan ning batas nang Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian a iti. Inya, mepikayari king i Pablo ampon i Bernabe, at ding mapilan pang tau Antioquia, kailangan lang munta Jerusalem, ban makikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampon ding makatua, kambe ning mabilug a iglesia, pikayari rang padalang mapilan kataung pekakatawan da a tuki kari Pablo at Bernabe karin king Antioquia. Pinili da la ring adua kataung kikilalanan da ring kapatad, ila pin di Judas a mayayaus Barsabas, ampon i Silas. Peparala re karela ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua a kekong kapatad, payabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad a lahing paganu a manuknangan king Antioquia, Siria, at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu, at ligalig da kayu't gilwan a isip king karelang pamagsalita. Deti, makanyan man, ala lang kayu kaya kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Uli nita, mipulung kami at pikayari mi ing mamili keng pekakatawan mi at itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pa sayang king bie a susuyu ra king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu, uli nita, ri Judas at Silas, a munye pa tutung personal karing bage simbitla mi na kaniting sulat. Uling kaburian ning Banal a Espiritu, at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunan, labis kareting makatuking tutung kailangan. Mangilag kayu king pamangan at miyampang karing dios-diosan. E kayu mamangan daya, e kayu mamangan king karni da ring animal a pete rang e peparayan, at dumayu kayu king sablang manawang. Pangilagan yu ngan iti, at e kayu milisya king matulid. Adios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mananu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Manalu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Manalu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya, uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan, karing sablang balayan at keka lang patnubayan. Manalu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Mananu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Mananu na sana ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Kaduang pamamasa. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liba na ku ning Espiritu at tinatad na ku ning anghel king babo ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua at ibat king Dios. Masala ya iti pauli na ning kaligayanan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe, at malino yang anting kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul a ating banteng anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu da ring 12 lahi ning Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la dane mauli, atlu la king dane amyanan, at atlu king dane albugan. Atin yang 12 batung pundasyun ning pader ning siudad, at makasulat la kareti ding lagyu ra ding 12 apostol ning Kordero. Ala kung ikit a templo king siudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero, ilang pekatemplo ra karin. E na kailangan ing aldo o bulan bang aslagan ne ing siudad, uling ing ligaya ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku. Luguran ning Ibpa ku, at Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing kayang alagad, ing lulugud kanaku pamintuan no ring amanu. Luguran ing Ibpa ku at Ibpa ku at aku manuknangan kekayu. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu. Ing amanung dimdam yu, e kanaku nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Banal a Espiritu a itubud ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. Kapayapan a e na kalupa ning babie na ning yatu. E ko sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku dapot magbalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kung tumula king munta ku king Ibpa, uling ing Ibpa maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa mapalyari. Ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Kapatad, ing mayap a balita ning kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Bayu tamu pu paike king kekatamung reflection, manalangin tamu king Banal a Espiritu at nga tamung manyambitan kaya. Datang ka, O Banal a Espiritu, datang ka kapamilatan ning masikanan a pamamilatan ning milalablab a lugud ning Imakuladang Pusu nang Maria a kekang banal a esposa. Amen. Mayap pung abak kekayu ngan. Ing pung kekatamung gospel reading from Saint John the Evangelist is a gospel of promises. Dakal ya pangaku ing Ginu kening ebanghelyo dimdam tamu. Ing Ginu, mamun ya karing kayang alagad. Anyang tauling apunan, liklukan na la kaybat na ning pamanuas na bitis karela. At inarapan na la ngana king saguling penandit, lakwan da na kayu. Mebalisa la kapanandaman at pilubluban ding alagad at mitakutan la. Nung inya, ngana ning Ginu karela, e ko tatakut, e ko maliligalig, nung sakaling lakwan da kayu. Kasi, kayabe yu ku pa murin. Is that man physically, I will no longer be with you, makanyan man, sasabian ku kekayu, oyni ing pangaku ku kekayu. Number one, ninuman ing tutupad king karing amanu ku, ninuman ing tutupad karing kautusan a binye ku kekayu, aku ampon ing Ibpa ku manatili kekayu. Aku ampon ing Ibpa ku mamaleke king pusu na. Nanu wari itang amanung inapse na ning Ginu ketang tauling apunan, itang kautusan? Ngana ning Ginu, "Love one another as I have loved you." Mikakalugud kayu nung makananu ra kong liguran. Iti ing sinabi na karela, istung gimpanan yu yan, istung gewa yu yan, istung mikakalugud kayu, tandanan yu ini, mark my word, my Father and I will dwell in you. Ita pu ing pangaku na ning Ginu. Nya, e ko tatakut, e ko migaganaka, e ko maliligalig a kapanamdaman. My Father and I will stay, will dwell in you, should you follow my command na mikakalugud tangan, ngana wari ning Ginu. Lipat na ning dakal a kasakitan at kapagsubukan keng bie, paltot-paltot tamu ing pamikakalugud king pamilya, king komunidad, king workplace tamu, ngana. Apangaku tamu ita. Ya, apangaku na kekatamu na manatili, mamale ya keng pusu tamu nung gawan tamu at tuparan ing kayang utus. Metung pang pangaku na ning Ginu, ya pin ing itubud ne ning Ibpa king lagyu ku ing Banal a Espiritu. Nanung gawan na ning Banal a Espiritu? Ituru na kekayu, paganaka na kekayu ing e gana-ganang sinabi ku kabang kayabe ra kayu. Nanu wari ing gewa na ning Ginu? Menaral ya. Nanu pa, menulu ya. Nanu pa, menabi yang demonyu. Nanu pa, mepasubyan nong mie ring mete. Yan. Anyang gawan ku yan, e yu pa aintindian lubus-lubusan. Pero, potang ala na ku, dugpa ne kekayu ing Banal a Espiritu, tipa ne kekayu, ipabalu na ngan kekayu iti, at i-explika na kekayu, i-review na kayu karing sablang amanung dimdam yu kanaku, ampon ding kanakung depatan busal yu. Ita ing pangaku nang pangadwa ning Ginu, kabang mamun ya karela. Ing katlu ngana, lakuan ke kekayu ing kapayapan. Kapayapan a e na aibie ning yatu. Kapayapan a kakaiba king kapayapan a babie na ning yatu. Ing kapayapan a ibie ku kekayu, ngana, is an interior peace in your heart. So that agyang makayarap kayu king kasakitan, antimo ing pandemya ngeni, antimo ing gera ngeni, antimo ing miyayaliwang kasiran kareng miyayaliwang bansa ngeni, agya pang mamayun, ngana, minayun nandi, e ko tatakut. Uling kayabe yu. Ining interior peace a ini, within the self, ya pin ing right relationship tamu king Dios ampon king kaparang tau. Klaru ka konsensya, ngana wari. Anya, e ka migaganaka. Agyang Makairap ka king dakal a kapagsubukan. And on top of it all, agyang makairap ka king kamatayan. Deni pu ring pangaku na ning Ginu tang Jesucristo. Kabang mamun ya karing kayang alagad kanitang tauling apunan. Nya, tatatakut, tapaibalisan, tamu migaganaka. Ngening panaun a iti, ampon paintungulan tamu tungkul karing dakal a daramdaman tamu, dakal a akakit tamu, dakal a kababalisa tamu, uling ing pangaku na ning Ginu, e ya mipapaku. Ing pangaku ngeni ning Ginu, manatili ya anggang angga. Amen. Talakad ta. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengibli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipakung krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli da ring mete, at king bie alang angga. Amen. Miyagyag kapamilatan ning Espiritu ning Ginu, manalangin tamu king Ginung Jesus, ban da pisanmetung na katamu, ating yatu king kayang kapayapan at lugud, ing pakibat king balang kedunan, Ginu, mamale ka kekami. Ita ngan pu. Ginu, mamale ka kekami. Ban king pamisalangsangan at pamibadbaran king Iglesia ning kekatang panaun, ding Kristianong milibayan amanu, e re sana titiwalag ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Bang mikatetagan tamung maging tapat king kaduang Konseho Vatikano at makumberti king keyang espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Bang ding maliligalig at tatakut, manakit lang kapayapan king ebanghelyu na ning Ginu, at mika kamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding alagad ning Ginu ngeni, e re isakwil ing Espiritu, nune bagkus akilala reng magobra king yatu, at king Iglesia ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Bang ing kekatang kasalpantayanan yang maging kapayapan tamu, ing lugud ning Ginu maging tula tamu, ing kabilugan tang bie, sakupan ne at pamalenan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Manatili kang kayabe mi, O Ginu. Itubud me ing kekang Espiritu, at ipakit me kekaming Ibpa. Maging Ginu ra ka sana manggaman king alang angga. Amen. kekayung daun, tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, kabang makapadurut kami kareting ain, ing Espiritu Santo, paganaka no kekami ring amanu nang Jesus. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanak. Ipakit mu kekami ing lugud mu at datang kang kayabe ning Anak mu, ban da mamaleko king balang metung kekami at karing kekaming komunidad. E mu paintulut ing mabalisa o mitatakutan kami, ibie mu kekami ing kapayapan mu at bustan mung idake mi king mesagsag at magkasakit a yag. Iti aduan pamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. At mayari ing pusu yu. Makayatna no king Ginu. Salamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit at nu man karin, O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula na ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit deng kekang ligaya, lain makiabe kami, king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli nita pagbarlang pu mi, kabanalan mu sa deting ain a aslag ning Espiritu ban para kekami malyalang katawan at daya ning Ginung Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamilasa at kamatayan, kinua neng tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para king sablang tau, ban ketang ipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanak. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Daning pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi naman pagamumu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu ban miganap ya sa king lugud. Kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino kekaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kekaming ipanalangin ngeni. Minsan pa king lub tamu, ganakan tala ring kekatang personal a kaidunan king Ginu, kaniting banal a misa. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at maninayang subling mie at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sa king maligayang arapan, pakalulu mu kami ngan, gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, kayang kalinis-linisan a esposo, kambe ding apostoles at ding sablang santos a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupaya, kagum ning Espiritu Santo, purian at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni purian taya ing Ibpa, miglalang kekatamu ngan. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasalangit ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para at iadya mu kami sa lahat ng masama. Ikausan kami, O Ginu, king sablang marok. Lugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikaus king kasalanan, iligtas king sablang kaligaligan. Kaunay kami kambe maligayang kapanaligan, king panyatang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginung Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku keka, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia at pamayapan me, ampon bilug na agpang king kaburian. Kang bie at magari mangga man king alang angga. Amen. Lugud at kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ngeni mikakametung tamu at mikakalugud king Ginu. Kapayapan. Peace. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milakung kasalanan ning yatu. Nuan ing mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Ing tatak ning mabie Dios. O kakung Dios, kakung malugud a Ibpa, tatanggapan keng mitmung lugud at kapasalamatan ing kekang dibinung tatak ning pamamingwa. Ing kekang kadiosan babalut ne ing katawan ku't kaladua manggaman kapilan. Duruku kung mitmung pakumbabang kapasalamatan at daraun ku ing matinding lugud at katapatan keka, kakung pakamalan a Ibpa. Pagparalampu ku keka ing panlualu mu ku at ding pakamalan ku. Kapamilatan niting makapasubaling tatak at pangaku ku ing bie ku king pamanyuyu keka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalan Ibpa, ibie mung pakalulu mu kareting masakit a panaun. Kaluguran a Ibpa, daraun ku keka ing katawan, daya, kaladua at pangaDios ning kekang lusuk kaluguran a Anak, king pamamayad para karing kasalanan ning yatu, ampong para kaligtasan da ring sablang anak mu. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kami king bie kapamilatan na ning pamibangun mu kang Kristo ibat king kamatayan. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan na niting sakramento ning kekaming pangakabus, iti aduan kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Walang sinuman ang mamatay, sasabi lamang. Ang lahat ay pananagutan sa isa't isa. Ang lahat iniko ng Diyos na kapiling niya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Misa, miyari mi kayu king kapayapan. Salamat king Dios.